Ee schéine gudden Owend. Eis Emissioun vun haut steet ganz am Zeechen vun de Personal a Veräinsreceptioune vum neie Joer. Hei eise Reportage. Dir Dammen an Dir Hären, erlaabt mer, fir dass et méi séier fäerdeg ass, dass ech och elo ufänken an Iech am Numm vun dem Schäffen a vun dem ganze Gemengerot, well, mengen ech, dee praktesch och ganz complet hei ass, häerzlech wëllkomm ze heeschen op dëser Neijooschfeier fir d'Veräiner, d'Kommissioun an alleguerten déi Leit, déi eis an dem soziale Liewen zu Mamer nostinn. Ech gesinn, et si richteg, richteg vill Leit hei. Dat ass e grouse Merci un Iech. Mir haten e Freideg hate mer d'Gemengen-Iessen fir ons Leit, déi bei der Gemeng beschäftegt sinn. Do hate mer 250 Leit dobannen an do gesäit een, dass de Kinneksbond do lues mee sécher och bei engem Iessen un seng Grenze kënnt. An haut si mer richteg frou, Iech bei eis ze hunn, well Dir nämlech alleguerte bénévol fir d'Gemeng Mamer a fir Är Veräiner a fir alles aneschtes ënnerwee sidd. Dofir wëll ech Iech wierklech vill, villmools Merci soen. Dat ass hautdesdaags net selbstverständlech. Et ass net selbstverständlech, dass d'Leit sech an dem Gemengeliewen abréngen. Et ass och net selbstverständlech, dass d'Leit sech an dem kulturellen, am sozialen, am sportleche Liewen abréngen. Mee ouni dat geet et net. An Dir sidd eigentlech déi, stellvertriedend fir déi bal 11.000 Leit, déi mer de Moment an der Gemeng hunn, dovunner 50 Prozent net Lëtzebuerger, dass dat bei eis esou gutt zesumme funktionéiert. Mir ware mol eng Zäitchen an den nonzeger Jore, kënnt Dir Iech erënneren, mat Häbecht eng richteg graue Maus. Jo, do haten der vill e Problem mat Mamer. Haut, géing ech soen, hu mer eis, trotz mol méi oder manner Héichten an Déiften, hu mer et fäerdeg bruecht, dass Mamer fest, oder d'Gemeng Mamer fest op der Landkaart vu Lëtzebuerg implantéiert ass. An dass dat de Fall ass, dat ass net de Verdingscht vun der Gemeng, e klenge Verdingscht drun, mee et ass virun allem de Verdingscht vun Iech, well Dir wësst, dass 11.000 Leit zesummen, dat muss och zesumme funktionéieren. An dat dréint ëmmer. Et komme 1.500 Leit, muss Iech virstellen, ech si selwer ëmmer iwwerrascht, 1.500 Leit kommen all Joers nei an d'Gemeng an zéien erëm fort. Dat ass en enormen Tour. Dat heescht, Dir hutt praktesch a sechs Joer, hutt Der, wann Der dat statistesch reng kuckt, hutt Der praktesch d'ganz Gemengepopulatioun, déi eng Kéier dréint. Dat bréngt mat sech, dass ech selwer, ech soen, ech weess net, ob ech 1.000 Leit an der Gemeng perséinlech kennen. Dat ass eigentlech erstaunlech. Ech bestueden d'Leit, ech gesi se dann. Et sinn och vill Net-Lëtzebuerger do. D'Leit sinn awer frou, wa se bestuet ginn. Si virun allem frou iwwer den neie Gemengerotssall. A se soten, si giffen zwar net komme fir an d'Gemeng, mee se hunn awer esou e flotte Panneau hannendrun, da steet ëmmer Mariage vu weem mat weem. Ech hunn heiansdo Problemer, fir d'Leit hir Nimm do richteg auszeschwätzen, mee dat ass och de soziale Charakter vun eiser Gemeng. An et ass virun allem, dass d'Leit mateneen eens ginn, dass déi Veräinswelt muss gutt funktionéieren. A kuckt mol eng Kéier nëmmen déi Membere vun deene Veräiner, déi hei vertruede sinn. Zitt déi mol eng Kéier alleguerten zesummen. Ech gesinn, hei steet de Futtball, ech gesinn, dohanne steet d'Musek, fir nëmmen déi ze nennen, een aus dem sportleche Beräich, een aus dem kulturelle Beräich. Ech ginn d'Scouten hei vir stoen, ouni dass dat iergendeng Wäertschätzung fir déi aner wier. Ech gesinn de Karate hei, do zéien ech de Kapp schonn a wann de Fred Lugen do steet. Mee kuckt mol, Dir maacht eigentlech, dass déi Leit bei eis an der Gemeng sech erëmfannen, dass se sech iwwert déi Kanner, déi Der betreit, well Dir sidd, zum Deel sidd Der eng modern onbezuelte Crèche, dass Der, dass en dee Kontakt ee mat deem aner fannen, jo, ech weess, Dir laacht, mee et ass awer esou, an dass en virun allem d'Elteren, dass déi et richteg fannen, wa se dat wëllen, fir den einfache Kontakt ënnerteneen ze fannen. Dat ass dat Soziaalt. Dat Soziaalt, dat fënnt sech dann am Summer, jo, noutgedrongen am Brill. Jo, et ass nun eemol esou. Well wann ech kucken, wéi vill Leit dass am Summer, dat ass net nëmme wa mer déi Festercher do feieren, wou déi eng sinn derfir, déi aner fannen dat en No-Go, hein, Kaméidi, jo. Ech soen ëmmer, wann Kaméidi ass, wa se ee bis op d'Terrass héieren, ass gutt Wieder, well soss géife se dobanne sëtzen. Mee déi meescht fannen dat awer richteg gutt. An och déi Saachen, déi mer am Brill hunn. Dir hutt am Brill, matzen am Zentrum vun enger Uertschaft, wat net evident ass, hutt Der en Naturpark, Dir hutt Animatioun, Dir kritt eppes ze drénken, Dir kënnt op d'Toilette goen, Dir hutt e Futtball do, Dir hutt souguer en, jo, wéi heescht dat, eng Kloterwand. Hei, do steet den Här vun der Kloperwand, den Här Kaspers. Weist do, jo, Prost. Jo, wann ee do klotert, däerf een näischt gedronk ze hunn, well soss deet et wéi. Jo. Mee dass mer dat hunn. Mir hunn och op der Kap hu mer dee flotte Centre de récréation, dee mer ënnen hunn, déi Spillwiss. A mir hunn de Mëtten, dat ass dat, wat esou flott an enger Gemeng ass, hu mer decidéiert, dass mer do en Ausschank och maachen, well de Pulcinella, dat gëtt de Pulcinella 2.0, déi exploitéieren deemnächst, wéini ass dat, an 8 Deeg exploitéieren déi den Tennis op der Kap. An da kucke mer mat deenen en Accord ze fannen, dass den d'Leit, wa se mat hire Kanner op déi Kloterwand ginn, wa se op déi Spillplaz do ginn, dass se och eppes ze drénke kréien, dass se en en Automat do stoen hu fir Gedrénks, fir Pizzaen oder wat och ëmmer, dass déi Convivialitéit, dass déi assuréiert ass. An zu Holzem soen ëmmer, wat mécht en da fir Holzem? Ech gesinn do d'Damme vun Holzem, jo, jo, déi kucke lo ellen. Se waren alleguerte frësch beim Coiffer, he, jo. Dat sinn zwou Dammen, déi hunn ech scho fréier, wéi ech nach Beamte war, do hu se am Justizministère, beim Marc Fischbach hu se scho geschafft, he. Dat si laang Zäiten hier. Mee och zu Holzem gesitt Der, dass mer dat Ländlecht vun onser Gemeng, an dat ass dat, wat jo esou flott ass, mir sinn net wéi Bartreng oder Stroossen ouni Wäertschätzung, hu mir d'Flottheet, dass mer zu Mamer eng grouss Uertschaft hunn, mir hunn op der Kap eng administrativ Uertschaft vu fréier a mir virun allem mat Holzem hu mer e ländlecht Duerf. An dat ländlecht Duerf, dat sëtze mer wierklech an d'Rei. Mir hunn do vill investéiert. Do gëtt de Roger, de Festsall, dee gëtt, huet de Roger de Mëtten nach eng Kéier gesot, dee gëtt am Abrëll definitiv fäerdeg. Dann hu mer déi flott Plaz zu Holzem, well dat gëtt en neien Zenter zu Holzem, dat gëtt richteg flott. An da hu mer déi Maison des Associations. Den Här Buchette muss nach mat deem Datum kucke fir d'Fréijorsbotz. Do wäerte mer d'Feier dës Kéier zum Ofschloss vun der Maison des Associations wäerte mer zu Holzem beim Kierfecht an deem neie Gebai do maachen. Da kënnt Der dat och gesinn. Op der Kap Do hu mer och vill investéiert a mir wäerten nach fir all d'Leit vun der Kultur wäerte mer kucken, en Décision de principe eventuell ze huelen. Dat wat eis virschwieft, dat ass Folgendes, dass mer eng nei Schoul oder en Addendum zu der Schoul maachen ronderëm d'Paschtouesch Haus, well do hu mer gefrot bei Sites et Monuments, déi erlaben eis net dat ofzerappen, d'Paschtouesch Haus, wou natierlech dann dat vill méi enk gëtt, fir do nach zousätzlech Plaz fir Maison relais a Schoul hinzekréien. An do wëlle mer, wa Gott wëllt, dat sollen awer vläicht anerer decidéieren, bei dat Richenhaus, wësst jo wou d'Richenhaus ass, vis-à-vis, bëssen eng Aart Centre culturel maachen, dat brauch jo näischt riseg Grousses, wat bëssen ass wéi d'Villa Vauban an der Stad, verstitt Der, en aalt Gebai, wat flott an d'Rei gesat ass an e modernen Usaz ronderëmmer, wou een e Sall huet, deen natierlech vun de Veräiner och ka genotzt ginn. Ech mengen, dass een dat kéint nach de Prinzip an d'Wee leeden an da muss dono muss gekuckt ginn, ob een dat wëll oder net. An zu Mamer, bon, do geet elo lues mee sécher awer alles méi séier. D'Schoulschwämm, déi ass, Roger, wéini fäerdeg? An engem Joer, mat dem Dëschtennis ënnendrënner, ech gesinn den Barney Supito, deen geet nach d'Reversen do schloen, he? Jo, ech hoffen, den Topspin zitt en nach, d'Hal ass héich genuch. An dann, dat hu mer also Enn des Joers fäerdeg. Dann de wëlle Bau, deen ass och an engem Joer fäerdeg, dat ass e komplizéierte Bau. Also ech soe lo näischt vun der Musek, well déi schloe mech dout. Et wier méi einfach gaang, de Buttek wier zesummegefall, well da wier et scho laang fäerdeg. Ech weess, ech däerf dat net ze soen, mee. An da, an dann hu mer hei virun allem e Samsde spillt d'Musek hei hire grousse Galaconcert, mee Dir wësst, dass mer och eng ganz Rei vu méi klenge Concerten hunn. An hei niewendru gëtt d'Museksschoul, dat Gebai gëtt fäerdeg. Zesumme mat engem flotten Amphi, dat ass eppes wéi zu den Arcade zu Bartreng fir 150 Leit, sou engem klengen Amphi. Dat ass natierlech duerch de Covid a Verzuch komm. Dono hate mer Enkpäss op dem Chantier an do si mer och an engem Joer fäerdeg. Bon, ech hunn dat e Freideg gesot, Keng Chance Ruth, dat do gëtt alles net fäerdeg virun de Wahlen. Ass eben esou. Mee, mee, well mer jo awer net op de Kapp gefall sinn a well mer Iech awer wëllen alleguerte presentéieren, dass dat schéi gëtt, kucke mer dann am Mee, dat grad wéi mer et mam Gemengerot gemaach hunn, Spaass beisäit, mir waren am September, Oktober Ware mer mat dem Gemengerot während engem Samsdeg, ware mer all déi nei Chantiere kucken. Déi sinn natierlech evoluéiert a mir kucken, wann dat méiglech ass, ech verspriechen dat net, wann dat méiglech ass, dass een eng kleng Porte ouverte mécht, dass en d'Leit awer gesinn. Der wësst, dass mer am Gemengebuet, dass mer jett Suen do dragepompelt hunn. Dass d'Leit och gesinn, dass mat deene Suen, déi d'Gemeng huet, eppes Anstänneges gemaach gëtt. Dir Dammen an Dir Hären, Dir wësst och, dass et e Joer ass, wat politesch gesinn en onüblecht Joer ass. Et si Wahlen, déi sinn dëst Joer méi fréi wéi soss, mee dat ass awer normal an engem demokratesche Rendez-vous. Soen ëmmer, et huet een ni an der Politik e Contrat à durée indéterminée. Et ass e Contrat à durée déterminée an et muss ee kucken, wann een dat wëllt, ob dee renouvelléiert gëtt oder net. Dat decidéieren d'Leit, dat ass dat, wat spannend mécht, dat ass dat, wat een heiansdo vläicht gerecht oder ongerecht empfënnt, mee dat ass eben emol esou. An do sot Der jo, wat geschitt da elo do? Dir wësst awer alleguerten, mat ganz wéinegen Ofstrécher, dass mer dat soziaalt Liewen ëmmer héich gehalen hunn an der Gemeng a mir wëllen dat och héich halen. Bon, ech soen awer, ech wëll dat an aller Transparenz soen, dat ass net fir iergend elo eppes ze annoncéieren. Mir hunn am Schäfferot am Dezember decidéiert, wat solle mer do maachen? Solle mer näischt maachen? Dir wësst, dass mer dann iwwert de Summer näischt hikréien, wann eng gewëss Konstanz do wier. Mee wann e Wiessel ass, dann ass och näischt do. Duerfir hu mir de Schloss befaasst, dat huele mer och op eis politesch Responsabilitéit, dass mer verschidde Saachen am Summer awer organiséieren, Mee mir kucken, souwäit dat méiglech ass, dass mer an déi Kontrakten, déi mer mat den Artisten, déi musse jo och gebucht ginn, dass mer do eng Clause résolutoire dran hunn. Dat heescht, dass wann ee seet, mir wëllen dat do net, dass dat ka bei deene meeschten opgeléist ginn. Dat ass nun eemol esou, wou mer musse fueren. Dass dat net zum Nulltarif ass, dat, dat verstitt Der, mee dat wëlle mer man. An ech weess, dass ee Concert mir zumindest, an ech mengen, ech sinn net deen Eenzegen, super gefall hat. Wat, wee war dat? Johnny Logan. An deen hu mer op Demande vun der Militärmusek, op Demande vun der Militärmusek hu mer deen nach eng Kéier engagéiert. Bon, a wann dann ee kënnt an dee seet, ech wëll dat net, jo da muss en dat soen. A wann e seet, ech wëll dat mat eriwwerhuelen, dann hëlt en dat mat eriwwer. Verstitt dat? Mir hunn och verschidden Engagementer, déi mer geholl hu missten am Kontext vun Nationalfeierdag, well dat 14 Deeg no de Wahlen ass. Dat musst Der esou verstoen. A wann een herno seet, Mir wëllen déi do net méi, déi sinn nach responsabel fir déi Suen, déi do ausgaange sinn, bon, da muss mer dat op eis, op eis Kap huelen. Dat ass dat, wat mer Iech wëlte soen. Ech wëll ofschléissend Iech villmools Merci soe fir d'Kommen. Ech wëll Iech villmools Merci soe fir Är onermiddlech Aarbecht, déi Der an de Veräiner maacht, déi net ëmmer, dat wëll ech och soen, ech weess dat, net ëmmer esou honoréiert gëtt, wéi Der Iech dat virstellt. Ech wëll Iech Merci soen, déi Leit, déi an de Kommissiounen vun der Gemeng engagéiert sinn, fir déi vill, vill gutt Ideeën, déi se bréngen, déi si als Fräizäit och engagéieren, fir dass dat soziaalt, dat kulturellt an dat sportlecht Liewe bei eis iwwert d'Bühn geet. An ech wëll och dem ganze Gemengerot Merci soen. Mir hu mol kontrovers Diskussiounen. Déi Diskussiounen wëll ech awer réckbléckend soen, Jean, ech soen net, wéi laang dass dat ass, mee iwwert déi leschte 4 Legislaturen, Déi waren oft am Ufank extrem hefteg. Dat huet natierlech och vun eis da mol hefteg Reaktioune matbewierkt. Ech wëll awer soen, hei vum Sven, vun den Dammen, vun deene Gréngen, well d'Claudine ass net do, vum Adèle, vun dem Mim Bernard an d'Claudine Verviers, villmools Merci fir déi gutt a konstruktiv Virschléi, déi Der gemaach hutt. Dir sidd net ëmmer d'accord mat eis, dat ass normal, an dass Der kritesch hannerfrot, ech weess dat, ech sinn och elo 9 Joer Oppositioun an der Chamber, dat gehéiert och derzou an dat muss och eng Majoritéit akzeptéieren. Mee et war keng Ki ënnert der Gürtellinn, dat ass dat, wat ech wollt soen. Ech hunn där och emol misste matmaachen an ech kann Iech soen, dat huet deemools richteg wéigedoen. Dat gesot, wëll ech awer deenen zwee, déi hei niewent mer stinn, nämlech dem Roger an dem Luc, vill, villmools Merci soen, well och am Schäfferot, do flaamt et heiansdo, och dono, mee mir ginn ëmmer eppes, an dat ass wichteg, nämlech méindes owes an de Pulcinella eng Nuddel iessen. Jo, 't ass esou. An dann, wann deen een oder deen anere mol eng Spake krut, jo. Oder emol gesot hunn, do war ech net esou gutt, wat mécht deen? Dee gëtt dem Garçon d'Drénkgeld a fir de Rescht deele mer bridderlech. Dir Dammen an Dir Hären, vill, villmools Merci fir den Owend ze kommen an ech weess, Dir hutt elo laang gewaart bis dass de Rot fäerdeg wier, duerfir Prost a gudden Appetit. Soen ech Merci. Et war ee groussen Dag, de Cyclocross Landesmeeschterschaft zu Mamer. MaTV weist iech Impressioune vun dësem Dag, wou dat ongemittlecht Wieder sou richteg gepasst huet. sinn am Ufank vun engem neie Joer. Den Ufank vun engem neie Joer zu Lëtzebuerg an der Sportswelt ass dat traditionell d'Landesmeeschterschaft am Cyclocross, dëst Joer an der Mamer Gemeng. A mir sinn eigentlech ganz houfreg drop, datt d'Mamer Gemeng erausgewielt ginn ass. Dir wësst, dass mer eigentlech ganz verbonnen an eiser Gemeng generell mam Radsport sinn. Dat kënnt natierlech duerch den Nicolas Frantz, dee bei eis an der Gemeng gewunnt huet, Tour de France Gewënner, deen awer och Landsmeeschter am Cyclocross war. Mir hunn eng grouss Verbonnenheet mam Radsport, wäerten och dëst Joer nees eng Arrivée vum Skoda Tour de Luxembourg bei eis an der Gemeng hunn. Mir maachen eis ëmmer eng grouss Freed, wann eng Course duerchfiert, fir dat propper a flott ze organiséieren, sief dat den Tour de France, d'Flèche du Sud oder awer nach den Elsy Jacobs. Bon, d'Wieder haut ass sou wéi et ass. Et sinn net déi einfachst Wiederbedéngungen. Et huet am Moment opgehale mat reenen. Mir hoffen, dass dat sech bëssen iwwert den iwwert den Dag hält. Mee natierlech, de Parcours wäert net ganz einfach sinn. Au vu vun deem ville Reen, deen déi lescht Deeg erofkomm ass. Et wäert elo um 11 Auer ugoen mat de Masteren an da geet dat iwwer de ganzen Dag weider, d'Junioren, d'Débutants, bis um véierel op 3 dann d'Elite un den Depart geet. Ech hunn de Parcours ugeschwat. De Parcours ass natierlech en interessante Parcours fir d'Spectateuren, wann een et esou wëllt. Et D'Spectateuren hunn d'Méiglechkeet fir propper ze stoen, well et flächeméisseg ee relativ klenge Parcours ass. An deem Sënn, dass alles no beienee läit, kënnen d'Spectateure vun enger Plaz aus eigentlech déi ganz Course verfollegen. Op där anerer Säit, ech hunn et gesot, et huet vill gereent déi lescht Deeg, well et flächeméisseg méi e klenge Parcours ass, wäert de Parcours au fur et à mesure, ewéi d'Coureuren driwwer fueren, ewéi d'Coursse sinn, wäert de Parcours méi schwéier ginn, e wäert méi komplizéiert ginn, wat mat sech bréngt, dass haut warscheinlech dee stäerkste Coureur Landesmeeschter gëtt. An bei esou Wiederkonditioune kann een och net ausschléissen, dass et eventuell eng Iwwerraschung gëtt. Wéi gesot, d'Course fënnt hei beim Lycée Josy Barthel statt. Mir sinn och ganz frou, dass de Lycée, dass den Direkter vum Lycée do matgemaach huet, well mer déi lescht Deeg awer e bësselchen säi Schoultransport méi komplizéiert gemaach hunn. D'Course gëtt organiséiert vum VC Mamerdall. Dat ass bei eis an der Gemeng eng Valeur sûre mat hirem President, mam Ed Buchette. Ech wëll awer och de Bruno Mergen ernimmen, dee bei all de Courssen, déi mer an deene leschte Jore mat hinnen zesummen organiséiert hunn, deen ëmmer den technegen Know-how matbruecht hutt, fir déi Coursse gutt iwwer d'Bün ze bréngen. Ech menge si si gewinnt, Courssen ze organiséieren, déi eng grouss Envergure hunn. Si hunn an deene leschten 20 Joer 5 Landesmeeschterschaften op der Strooss organiséiert. Si organiséieren all Joer de Cyclocross, och hei um Site, esou datt mer eigentlech do dee richtege Partner hu fir dat heien ze organiséieren. Vun der Infrastruktur hier hu mer gekuckt, et esou agreabel wéi méiglech fir de Spectateur ze maachen. Sief dat d'Méiglechkeeten, dass en eppes z'iessen, ze drénke kritt, sief dat, dass en sech tëschent de Courssen an engem Zelt kann ophalen, sief dat d'Accessibilitéit vum Site, wou mer kucke fir dass d'Leit mat Navette gutt bäikommen. Bref, ofgesi vum Wieder, wou mer keen Afloss drop hunn, mengen ech, sinn d'Konditiounen awer ginn, dass mer alt nees eng Kéier bei eis an der Gemeng ee ganz, ganz flott Sportsevenement wäerte kréien. Wat flott ass dëst Joer, mir hunn e ganz gutt Zesummenaarbecht mat der Gemeng an mir hunn hei en Zelt, wou mer kënnen dréchen eis Siegerehrunge maachen. Mir hu jo wierklech onwahrscheinlech flotte Sport, wat mer haut gebuede kréien. Elo ass et jo nach Moien, mee awer d'Sonn, déi ass nach net do, mee awer Se wäert blénke fir déijéineg, déi um Podium wäerte stoen. An de Parcours, jo, et war e bëssen Aarbecht. Wärend der ganzer Woch waren ëmmer Leit hei beschäftegt vum Club, fir dat ze maachen. Duerfir de Leit alleguer aus dem Comité vum Club an och deene ville Fräiwëllegen, déi haut derbäi sinn, iwwer 60 Stéck, e grousse Merci, well ouni si fonctionnéiert näischt. Mamer ass dem Vëlosport ëmmer ganz grouss verbonnen, dofir si mer ganz frou fir haut op der Cyclocross-Championnat erëm eng Kéier zu Mamer ze sinn. Et ass eng sportlech Gemeng, déi sech näischt huele loossen a vun dohin e ganz gudden, flotte Cyclocross-Championnat mat dem richtege Wiederkonditiounen, wou mer haut stolz sinn a frou sinn, vun der FSCL dës Championnater ausdroen ze kënnen. Mir hunn Mailloten, esou wéi et op deene groussen Evenementer ëmmer gemeet gëtt. Nächste maache mer och e Ritschrad einfach, dann ass et méi einfach fir de President fir zouzemaachen. Sou, de Raphaël Kockemann kritt dann och nach d'Goldmedail ugedoen. Bravo! Félicitatiounen! An dann zu Éiere vun dem Champion vun der Elite, d'Nationalhymn. Här Buergermeeschter, Är Impressiounen vun Dag? Also, dat huet laang gedauert haut an ech weess, dass déi Leit, déi um 10 Auer hei waren, déi sinn net nëmmen, an dat sinn net nëmmen déi eenzeg, déi do, déi waren, de Moie waren se déck kal am Schnéi ukomm, do huet et sech bësse gedréchent an de Mëtte kruten se nach virun der Course vun der Elite a vun den Espoiren nach eng Dusch derbäi. Nujee, dat ass eeben hei zu Mamer, mir kënne villes, mee fir d'Wieder, do si mer net responsabel. Op jidde Fall Iech alleguerten vill, villmools Merci, dass Der zu esou vill heihinner komm sidd. Ech mengen, Dir krut eng flott Pist presentéiert, ee flotte Sport krut Der presentéiert an ech weess, dass ee mer gesot huet, nämlech de Joël Adam, deen hei steet, dat ass de Chef vum Brennereimusée, Du huet e gesot, du vergëss awer net ze soen, dass den neie Champion de Lëtzebuerg, dee mer elo grad wäerten éieren, dee grad wéi seng Schwëster, dass deen Originnen huet zu Kielen, also an der Nopeschgemeng, wou den Deputéierten, de Félix Eischen, och derbäi ass. Ech hoffen, et huet Iech bësse gefall. Ech hoffen, dass och de Catering gutt war. An dass Der nach eng Kéier zréckkommt, an zwar am September. Nämlech dann ass op der Héicht vun dem Haus vum Nic Frantz, dat d'Radsportgeschicht ass zu Lëtzebuerg, fir d'zweete Kéier eng Arrivée vun der Etapp vun dem Skoda Tour de Lëtzebuerg an hoffentlech dann bei bësse besseren Wiederkonditiounen. Zum Ofschloss nach eng Kéier Merci de Verantwortleche vun dem Organisatiounscomité mat dem Ed Buchette, dem Luc Feller a vill aner méi, dann awer och de Roger Negri, eise Schäffen, dee fir d'Infrastrukturen zoustänneg ass, a grad wéi de President, well mir soen him Merci, dass en dermat d'accord war, dass mer konnten haut dat hei organiséieren. An dës war eis Emissioun vun haut. Ech soen Iech e grousse Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis an 3 Wochen erëm.